Nyang peurtama bunoe putra, keuleubehan geutanyoe umat Muhammad. Allah neuyue seumbahyang keu geuta, Allah neuyue seumbahyang keu geutanyoe siuroe simalam limong boh watée. Allah kon beungéh keu geutanyoe, kareuna Allah nyoe beuntuk keumuliaan geutanyoe sibagoe umat Muhammad. Fadilah seumbahyang adalah cukup rayeuk. Nyang keudua, Nabiullah Musa alaihi salam, nyang beugitu hebatnya Nabiullah Musa, namun mantong neulakée bak Allah, "Allahumma ja'alni min ummati Muhammad." Ya Allah, neupeujeuet lôn sibagoe umat Muhammad. Ya Allah, neupeujeuet lôn sibagoe umat Muhammad. Nyang keulhée ureuëng syiek lôn. Keistimewaan geutanyoe umat Muhammad nyan mungken tanpa tasadari lé geutanyoe nyang bahwa dumnoe keistimewaan geutanyoe. Tanpa tasadari mungken dumnoe keistimewaan nyang neujadikan oleh Allah kita sibagoe umat Muhammad, maka pantas uroe nyoe. Pantas uroe nyoe tabéh buet, abéh teunaga bah babéh di keudeh untuk tapeurayeuk uroe lahé Muhammad, uroe lahé Muhammad. Nyang keulhée ureuëng syiek lôn. Nyang keulhée tanda keistimewaan, bukti keistimewaan geutanyoe seulaku umat Muhammad. Nyoe mungken seuréng geutanyoe deungoe. Nyoe neutuléh dalam Al-Qur'an, "Lailatul Qadri min khairum," kiban, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahri." Malam Lailatul Qadar nyoe adalah leubeh hebat daripada 1000 buleuen. Nyoe meunyoe takalon seujarah surah nyan, meunyoe takalon surah nyan meunandakan, meununjuki nyang bahwa beutapa hebatnya kita seulaku umat Muhammad. Malam Lailatul Qadar nyoe nyang tareumpok lé geutanyoe sithon sigoe bak buleuen Ramadhan. Nyang tareumpok lé geutanyoe sithon sigoe dalam buleuen puasa. Malam Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen laén. Maka inan neuceurita teungku-teungku seukalian. Watée masa nyan, Malaikat Jibril neutreun neujak meureumpok deungon Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Watée neutreun Malaikat Jibril neumeureumpok deungon Nabi Muhammad, neukisah saboh kisah lé Malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, peue na tateupeue lé gata nyang bahwa na sidroe peumuda beuh, nyang nama peumuda teuseubut Syama'un Ghazi. Syama'un Ghazi nyan, wahai Muhammad, sidroe aulia Allah. Syama'un Ghazi nyan, wahai Muhammad, sidroe geunaséh Allah. Syama'un Ghazi nyan, Muhammad hai, 1000 buleuen ka diprang kafé gobnyan. Seunjata nyang neujok lé Allah untuk prang kafé adalah teuleueng gigoe unta. Nyang hebat lom, wahai Muhammad, teuleueng gigoe unta watée neujak prang kafé nyan adalah apabila Syama'un Ghazi nyan deuk, iteubiet asoe, diteubiet daging bak teuleueng, bak seunjata nyan. Watée gobnyan deuk, neupajoh asoe teuseubut. Watée gobnyan grah, iteubiet ié bak seunjata neuh. Watée diteubiet ié bak seunjata, neujieb lé Syama'un Ghazi, wahai Muhammad. Namun nyang paleng aneh, Muhammad, ubé-béna Yahudi watée masa nyan cukôp brat beungéh dih keu Syama'un Ghazi. Hana soe ék keuneuk poh Syama'un Ghazi watée nyan. Hana soe ék lawan Syama'un Ghazi, wahai Muhammad. Namun watée masa nyan ijih dikhianat oleh peurumoh. Kareuna Syama'un Ghazi nyan ureuëng syiek lôn. Han ék soe kalahkan Syama'un Ghazi, meulainkan watée nyan dikhianat lé peurumoh. Watée nyan dimeuhôi lé Yahudi peurumoh Syama'un Ghazi. "Wahai peurumoh Syama'un Ghazi, aci tulông jak siat ureuëng, aci tulông jak siat gata dalam istana. Akan lôn janjikan sesuatu peukara keu gata, tapi deungon syarat beutatem poh lakoe gata." Nyan watée nyan dimeuhôi lé raja Yahudi peurumoh Syama'un Ghazi. Geujaklah peurumoh Syama'un Ghazi watée nyan. Watée jak peurumoh Syam'un Ghazi dalam istana, ipeugah lé Yahudi watée nyan, "Wahai peurumoh Syam'un Ghazi, aci kalon sigoe peurhiasan-peurhiasan nyang na dalam istana nyoe. Meunyoe surah geutanyoe lagée nyoe meulat-lat, lagée nyoe meulat-lat mandum, mandum peurhiasan." Itanyong lé Yahudi, "Na galak gata peurhiasan nyoe?" Diseuôt lé peurumoh Syam'un Ghazi, "Galak lôn." "Meunyoe galak, nyoe cok keu kah mandum. Akan teutapi deungon saboh syarat, meubarô kubi peurhiasan nyoe keu kah." Itanyong lé peurumoh Syam'un Ghazi watée nyan, "Peue teuma syarat?" "Syarat jih adalah beutatem poh lakoe gata." Iseuôt lé peurumoh Syam'un Ghazi, "Wahai Yahudi, wahai raja, idroeneuh neuyue poh lakoe lôn, kon ka neukalon keu droeneuh kiban hebatnya suamiku, betapa kuatnya suamiku. Cukup hebat suami lôn, wahai raja. Cukup hebat suami lôn, wahai raja. Cukup teuga suami lôn. Ureuëng droeneuh nyang agam, droeneuh seulaku ureuëng agam nyang mempunyai seunjata, namun han mampu cit untuk neupoh lakoe lôn. Apalah daya aku seorang perempuan. Bagaimana aku membunuh suamiku? Lôn hana keukuatan." Maka watée nyan dibi ide, ijok ide, ibi ide lé raja Yahudi, "Wahai peurumoh Syam'un Ghazi, kapoh lakoe kah hana hék, kapoh laju hana masalah. Nyumpat taloe kujok lé awak lôn, nyumpat taloe kubi, kapoh laju keudeh watée malam, watée ka teungeut ka ikat. Watée lheueh ka ikat ka meuhôi kamoe mantong, bah kamoe nyang poh lakoe kah. Meunyoe gata hawa keu peurhiasan nyoe." Maka ureuëng inong, secinta-cinta apapun seorang perempuan terhadap suaminya, tapi meunyoe ngon peurhiasan abéh teuh. Nyoe mi? Hah? Hana. Ureuëng inong mudah keunong rayuan. Watée dijanjikan lé lakoe gob sang-sang abéh teuh. Meunyoe ata ibi lé lakoe droe hana deuh. Meunyoe ata lakoe gob sineuk peureumen jijok, kôb gét akai abang nyan. Meunyoe lakoe droe teuh eungkot hana teupeue-teupeue eungkot, rambeue, eungkot noh, tieb uroe geupuwoe, hana yum. Tapi meunyoe lakoe gob saboh keureupuk teungoh taduek bak keudè ibloe, cukôp gét abang Bang Maé nyan, cukôp gét akai geuh. Pujoe lom mi keu lakoe, na meunan mi? Nyang beutôi. Alhamdulillah. Memang meunyoe ureuëng inong cabuték hana lagée nyan. Nyoe ureuëng inong laén deh, ureuëng inong langét, yaitu ék meukuék-kuék. Maka watée nyan beudôh peurumoh Syam'un Ghazi. Watée beudôh peurumoh Syam'un Ghazi watée nyan kareuna taloe ka ijok. Watée teungeut Syam'un Ghazi. Watée teungeut Syam'un Ghazi watée nyan neuikat jaroe lé peurumoh. Neuikat aki lé peurumoh. Neuikat bak takue, neuikat bak pruet. Watée nyan jaga Syam'un Ghazi. Watée jaga Syam'un Ghazi neutanyong bak peurumoh neuh, "Wahai peurumoh lôn, soe ikat lôn nyoe? Soe ilaya lôn?" Maka neujaweueb lé peurumoh lôn. Neukheun lé Syam'un Ghazi, "Pakon teuma tailaya lôn? Lôn neuk kalon, dumna na teuga droeneuh." Maka watée nyan neugeuriwat Syam'un Ghazi, neumeulawan Syam'un Ghazi putôh taloe sikrek-krek saho ipe. Maka watée putôh taloe nyan, neukheun lé Syam'un Ghazi, "Bék lé singoh-ngoh beuh. Nyoe abang poh sigoe, ha, meusurah tanyoe." Maka uroe keudua, jak lapor bak Yahudi, "Wahai raja, han sanggôp lôn poh lakoe lôn. Taloe nyang ureuëng droeneuh jok, lheueh lôn ikat, geugeuriwat sagai, geumeulawan, putôh taloe sikrek-krek saho ipe." Óh nyan wab ngon taloe. Nyumpat aci ikat sigoe ngon ranté. Maka watée nyan ijok ranté lé Yahudi. Lheueh ijok ranté lé Yahudi watée nyan, Beudôh peurumoh Syam'un Ghazi. Watée teungeut Syam'un Ghazi watée nyan, neuikat bak jaroe, neuikat bak gaki, neuikat bak pruet. Watée lheueh neuikat, jaga Syam'un Ghazi. Watée jaga Syam'un Ghazi neutanyong, "Wahai peurumoh lôn, soe ikat lôn nyoe?" Maka neujaweueb lé peurumoh Syam'un Ghazi, "Lôn." "Pakon teuma taikat lôn?" "Beuklam ngon taloe ék neuplôh, malam nyoe ngon ranté lôn neuk kalon dumna na teuga droeneuh." Maka watée nyan neugeuriwat lom Syam'un Ghazi, putôh taloe sikrek, putôh ranté sikrek-krek saho ipe. Watée nyan neumeuhôi peurumoh, "Wahai peurumoh lôn nyang lôn sayang, wahai peurumoh nyang lôn cinta, aci duek siat i sampéng lôn. Lôn neuk peugah bak gata, lôn nyoe adalah Syam'un Ghazi. Lôn nyoe adalah geunaséh Allah. Lôn nyoe adalah aulia Allah. Lôn siribée buleuen ka lôn prang kafé. Lôn siribée buleuen ka lôn prang Yahudi, awaknyan han ék dipeutalo lôn. Dan han akan ék dipeutalo lôn. Meubarô ék dipeutalo lôn, payah ditupat keuleumahan lôn seundiri." Maka watée nyan neutanyong lé peurumoh Syam'un Ghazi, "Pat teuh teuma keuleumahan droeneuh?" "Nyoe lôn peugah keuleumahan lôn bak gata, kareuna gata adalah peurumoh lôn, kareuna gata adalah ureuëng nyang lôn sayang, kareuna gata adalah ureuëng nyang lôn cinta. Uroe nyoe lôn peugah bak gata pat teuh keuleumahan lôn." Syam'un Ghazi ureuëng gobnyan panyang ôk. Ôk neupeutaloe deungon tujoh boh taloe. Neureuk ôk Syam'un Ghazi deungon tujoh boh neureuk. Neupeugah bak peurumoh neuh, "Wahai peurumoh lôn, wahai peurumoh ureuëng nyang lôn sayang, lôn adalah ureuëng nyang neugeunaséh lé Allah. Lôn adalah ureuëng nyang neusayang lé Allah. Lôn ureuëng prang kafé, tapi han ék dipeutalo lôn. Meubarô ék dipeutalo lôn, beupayah diikat lôn deungon ôk lôn seundiri. Nyan adalah beuntuk keuleumahan lôn, wahai peurumoh." Maka watée nyan neupeugah keuleumahan droeneuh lé Syam'un Ghazi bak peurumoh. Maka keuseumpatan paleng rayeuk, keuseumpatan paleng rayeuk lé peurumoh Syam'un Ghazi untuk dipoh Syam'un Ghazi malam nyang keulhée. Kareuna keuleumahan ka diteumé, maka dikohlah ôk lakoe lé peurumoh. Lheueh dikoh ôk, keumudian diikat bak jaroe, diikat bak takue, diikat bak gaki. Watée diikat bak gaki, jagalah Syam'un Ghazi. Watée jaga Syam'un Ghazi neutanyong bak peurumoh, "Wahai peurumoh lôn," dalam keuadaan nyang seudeh, "Wahai peurumoh, wahai peurumoh nyang lôn sayang, soe ikat lôn nyoe? Soe ilaya lôn?" Maka neujaweueb lé peurumoh Syam'un Ghazi, "Lôn." "Pakon tatem ikat lôn? Pakon tailaya lôn lagée nyoe?" "Lôn neuk kalon dumna na teuga droeneuh malam nyoe." Maka watée nyan neumeulawan Syam'un Ghazi, neugeuriwat Syam'un Ghazi han ék lé. Watée han ék lé neubeudôh Syam'un Ghazi, beudôh peurumoh bak Yahudi jak lapor, "Wahai raja, mana janjimu yang telah engkau berjanji kepadaku? Droe kheueh ka lheueh kang meujanji keu lôn, apabila sanggôp lôn poh lakoe akan tabi peurhiasan nyoe keu lôn mandum. Éh pat lakoe lôn ka lheueh lôn ikat han ék lé dibeudôh. Jak poh ju lakoe lôn hana masalah, nyang namun peurjanjian ureuëng gata payah tatunaikan bak lôn." Maka watée nyan dijok ubé-béna peurhiasan keu peurumoh Syam'un Ghazi. Beudôh awak Yahudi nyan jak cok Syam'un Ghazi. Meunyoe neutuléh dalam kitab, dimé bak saboh bangunan. Dipeuduek Syam'un Ghazi bak saboh bangunan, diikat bak bangunan nyan bak saboh tembok di teungoh-teungoh bangunan. Tembok nyang cukôp raya. Diranté Syam'un Ghazi watée nyan. Watée diranté kareuna beungéh that Yahudi, siribée buleuen ka diprang lé Syam'un Ghazi han ék dipeutalo. Maka watée nyan neuilanya Syam'un Ghazi lé Yahudi. Watée diilanya lé Yahudi Syam'un Ghazi, iculek aneuk mata, keumudian meunyoe surah tanyoe dicureh-cureh, iboh-iboh kuyun, diilanya Syamun Ghazi, mandum-mandum anggota mandum dikoh. Maka watée nyan Allah neukalon. Neukalon geunaséh droeneuh Allah ka diilanya. Watée nyan Allah neuteupeue nyang bahwa aulia Allah ka didrob lé Yahudi. Watée nyan neuutuskan malaikat Jibril lé Allah, "Wahai malaikat Jibril, éh pat aulia lôn, éh pat geunaséh lôn ka didrob lé Yahudi deungon peurumoh seurang peungkhianat." Peurumoh jih adalah sidroe ureuëng peungkhianat. Han ditupat keuleumahan lakoe, tapi jih adalah dimita keuleumahan lakoe na ék dipoh lé para Yahudi. Uroe nyoe Syamun Ghazi ka didrob lé Yahudi. Ka diikat bak saboh tembok, ka diilanya lé Yahudi, éh pat. Maka aci jak siat, wahai malaikat Jibril, jak tanyong sigoe bak Syamun Ghazi, apa yang dia butuhkan hari ini, maka aku akan memberikan apa yang dia minta. Maka watée nyan, neubeudôh malaikat Jibril neujak meureumpok deungon Syamun Ghazi. "Wahai Syamun Ghazi, aulia Allah! Wahai Syamun Ghazi, geunaséh Allah! Lôn nyoe adalah malaikat Jibril, utusan Allah. Lôn neuyue jak bak gata hari ini. Allah menanyakan kepada engkau, apa yang kau butuhkan hari ini, maka Allah akan memberikan." Neutanyong lé malaikat Jibril, "Wahai Syamun Ghazi, peue teuma peureulée droeneuh malam nyoe? Neulakée ju bak Allah, karena Allah akan neukabulkan." Peue teuma neujaweueb lé Syamun Ghazi watée nyan, "Wahai malaikat Jibril, tolong sampaikan salamku kepada Allah. Malaikat Jibril, neupeuék saleuem lôn keu Allah. Lôn uroe nyoe ka diilanya lé Yahudi deungon beureukat peurumoh lôn, deungon gara-gara peurumoh lôn seurang peungkhianat. Diikat lôn deungon ôk seundiri, kareuna nyan meurupakan suatu keuleumahan lôn. Uroe nyoe lôn ka ditumé lé Yahudi. Lôn uroe nyoe ka diilanya, tolong kirimkan salamku kepada Allah. Neupeugah siat bak Allah, wahai malaikat Jibril, hari ini aku tidak mau apa-apa. Uroe nyoe lôn hana peureulée peurumoh nyang tari, meunyoe dia adalah seorang pengkhianat. Hari ini aku tidak butuh jabatan. Hari ini aku tidak butuh harta yang melimpah. Uroe nyoe nyang lôn peureulée neutulông peugah siat bak Allah, keukuatan lôn Allah keumbalikan beulagée sot lom. Keuneuk yok-yok sigoe bangunan nyoe beuanco mandum na abéh Yahudi. Nyan ban seumangat Syamun Ghazi bak neuprang kafé. Deuh neudeungoe lé Allah, deuh neuteupeue lé Allah peumintaan Syamun Ghazi, maka Allah neukeumbalikanlah mandum keukuatan Syamun Ghazi. Watée lheueh neukeumbalikan keukuatan, ubé-béna anggota-anggota nyang ka lheueh dicok, nyang ka lheueh diculek, nyang ka lheueh ikoh lé Yahudi, Allah keumbalikan lom lagée sot. Maka watée nyan, neuyok-yok bangunan nyan lé Syamun Ghazi, runtoh, teumasok peurumoh-peurumoh dih maté inan. Hadirin ureuëng syiek lôn nyang dimuliakan Allah, maka watée nyan, nyan saboh ceurita nyang neuceurita lé malaikat Jibril bak Nabi Muhammad. Keumudian Nabi geutanyoe neuceurita bak para sahabat. Watée neudeungoe ceurita nyan lé para sahabat neuklik, "Ya Rasulullah, hal tadri tsawabahu?" Ya Rasulullah, na neutudub dumna geujok pahala lé Allah keu Syamun Ghazi nyan? Neutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, lagée nyan peujuangan Syamun Ghazi, lagée nyan peujuangan peumuda nyan, siribée buleuen diprang kafé, keumudian diilanya di jih deungon peurumoh jih seurang peungkhianat, lagée nyan dibela agama Allah. Na neutudub padub geujok pahala lé Allah?" Peue teuma neujaweueb lé Rasulullah, "La adri, hana lôn tudub, wahai sahabat lôn." Maka watée neujaweueb hana neutudub, watée nyan weueh para sahabat. Watée weueh para sahabat, treunlah surat "Inna anzalna" nyan, treun surat teuseubut nyang meunyatakan, "Muhammad, Peugah bak sahabat gata, peugah bak umat gata, hana puweueh Muhammad. Syama'un Ghazi payah diprang kafé siribée buleuen, tapi umat gata Muhammad, umat nyang paleng istimewa di ateueh muka bumoe nyoe. Umat gata umat nyang paleng hebat Muhammad, hana payah weueh. Beutateupeue lé gata Muhammad, Lailatul Qadri khairum min alfi syahri. Malam Lailatul Qadar nyang neujok lé Allah bak buleuen puasa nyan leubeh gét meunyoe ditem ibadah daripada 1000 buleuen. 1000 buleuen nyan nyang keuh Syam'un Ghazi nyang neuprang kafé 1000 buleuen. Tanyoe umat Muhammad, simalam mantong tatem ibadah pada malam Lailatul Qadar, nyan ibadah geutanyoe bagaikan 1000 buleuen taprang kafé, bahkan leubeh gét daripada 1000 buleuen, 1000 buleuen nyan. Na istimewa geutanyoe umat Muhammad mi? Na istimewa geutanyoe umat Muhammad? Istimewa. Maka oleh-oleh nyang neukeubah lé Nabi Muhammad putra keu geutanyoe? Putra oleh-oleh nyang neukeubah lé Nabi Muhammad keu geutanyoe? Ci jaweueb nyan lé siat. Putra geukeubah oleh-oleh lé Nabi Muhammad keu geutanyoe? Islam. Agama nyang teungoh taduduki nyoe meurupakan oleh-oleh nyang paleng besar nyang neutinggalkan oleh Rasulullah. Brat hék mi bak neupeujuangkan agama Islam lé Nabi. Cukôp brat hék neupeujuangkan agama Islam lé Nabi. Watée neujak ba agama Islam, watée nyan seucara teuseumbunyi-seumbunyi, lagée, bék tapeugah nyan, lagée ureuëng bagi péng serangan fajar, nyan ban hék seucara teuseumbunyi-seumbunyi. Cukôp brat hék Nabi geutanyoe bak neumé agama. Cukôp brat susah, cukôp rayeuk peujuangan Rasulullah bak neuba agama. Namun di saat agama sudah sempurna, Allah neucok pulang Rasulullah. Watée di saat agama ka béreh, agama ka teudongkong, Allah neucok pulang Nabi Muhammad, neukeubahlah agama mi. Agama Islam bak soe neukeubah? Bak soe neukeubah agama Islam lé Nabi? Keu geutanyoe seulaku umat, keu geutanyoe seulaku ureuëng Islam. Maka amanah Rasulullah, amanah Nabi bak geutanyoe seulaku umat adalah neuyue jaga agama nyang ka lheueh neukeubah lé Rasul. Lagée neukheun, "Wahai umat lôn, oleh-oleh nyang ka lheueh lôn keubah keu ureuëng gata tulông jaga siat. Bék tareulôh agama nyang ka lheueh lôn peujuangkan. Seukian banyak, seukian lama aku peujuangkan agama Islam. Uroe nyoe ka teudong agama Islam. Sampoe trok ka trok keunoe u gampông tanyoe u Cot Putéh. Maka tulông jaga siat agama Islam." Watée nyan neupeugah lé Nabi mi, dalam saboh hadis menyatakan, "Innal Islama bada'a ghariba." Nyoe ci deungoe beugét. Nyoe dalam keuhidupan geutanyoe siuroe-uroe. "Innal Islama bada'a ghariba." Neupeugah lé Nabi watée nyan, Islam watée phon dimulakan, watée phon neuba Islam lé Nabi, nyoe dalam keuadaan teurasing. Islam watée neupeujuangkan lé Rasulullah watée nyan, nyoe dalam keuadaan teurasing, seolah-olah Islam tamu tiada undangan. Bak pandangan masyarakat watée nyan, bak pandangan ureuëng jahiliyah watée nyan, peue ka ipeugah Muhammad, peue ka ipeugah Allah nyang jih, peue ka ipeugah, peue ajaran ka ibée lé Muhammad. Maka watée nyan ureuëng syiek lôn seukalian, watée nyan Islam nyoe hana soe tueng. Islam nyoe hana soe tueng. Bahkan seorang perempuan yang paling istimewa dan neujamin lé Rasulullah, Allah neusediakan tempat yang paling hebat yang bernama Khadijah. Khadijah adalah orang yang nomor satu menerima agama Islam. Watée nyan, neupeugah lé Nabi, Islam watée phon neumé adalah dalam keuadaan teurasing. Namun deungon peujuangannya Rasulullah, deungon peujuangan Nabi geutanyoe, deungon beureukat peujuangan para sahabat-sahabat nyang laén, seuhingga agama Islam teudong meubangkit, bangun-bangun agama Islam. Cukôp hebat agama Islam sampoe trok keunoe u gampông tanyoe. Maka neupeugah lé Nabi beuh, seunambong ayat nyan beuh, "Wa saya'udu kama bada'a ghariba." Seuteulah Islam bangkit, seuteulah Islam juang, seuteulah Islam adalah membangkit, seuteulah Islam berkembang, namun nanti pada suatu masa, "Wa saya'udu kama bada'a ghariba," Islam nyoe akan kembali terasing kembali pada pandangan masyarakat. Phon neuba Islam lé Nabi dalam keuadaan terasing. Meusidroe hana soe tueng Islam nyan. Watée phon neuba agama Islam lé Nabi, mandum icaci Nabi. Hana galak keu agama Islam. Namun deungon beureukat peujuangan Nabi bak neupeugah peugah deumi peugah, neuhijrah Nabi dari Meukah keu Madinah. Trok u Madinah le peungikut Nabi watée masa nyan, maka Islam tumbuh bangkit menjadi berkembang. Sampoe uroe nyoe nyang geutanyoe rasakan apa itu Islam. Bagaimana kehidupan dalam Islam sangat indah. Islam membentukkan perdamaian. Islam membentukkan keistimewaan. Islam membangkitkan, membentukkan adalah kemuliaan. Namun neupeugah lé Nabi beuh, "Wa saya'udu kama bada'a ghariba." Singoh bak saboh masa, Islam nyang ka bangkét. Singoh bak saboh masa, Islam nyang ka berkembang akan menjadi terasing kembali pada pandangan masyarakat. Islam lheueh berkembang, Islam lheueh teuga agama Islam. Neupeugah lé Nabi singoh Islam nyoe akan terasing lom. Islam nyoe hana lé sang-sang kon bak pandangan masyarakat. Maka pertanyaannya uroe nyoe mi, Islam wa saya'udu kama bada'a ka trok? Islam terasing kembali pada pandangan masyarakat ka trok jinoe bak geutanyoe peue gohlom? Islam sang-sang hi kon, agama Islam sang-sang kon bak pandangan masyarakat, uroe nyoe ka trok peue gohlom? Nyoe jawaban na bak diri geutanyoe maséng-maséng. Hana payah jak kalon gob, hana payah jak kalon ureuëng laén, bak diri droe maséng-maséng mantong kalon. Apakah Islam keuneubah oleh-oleh daripada Rasulullah mantong na tajaga lé geutanyoe? Ataukah ka trok wa saya'udu kama bada'a ghariba? Kalonlah maséng-maséng keudroe. Seumbahyang nyang neuyue dalam agama Islam, limong boh watée lagée bunoe tapeugah deungon jumlah 17 boh rakaat, meunandakan keistimewaan umat Muhammad. Nyan keuwajiban geutanyoe umat Muhammad. Nyan keuwajiban geutanyoe nyang neuyue lé Allah. Limong boh seumbahyang siuroe simalam na mantong tapeubuet. Hana payah kalon ureuëng laén, diri droe teuh mantong dan hana payah bi jawaban deungon babah. Lam até droe teuh maséng-maséng. Mantong na wa saya'udu, mantong na tapeutimang oleh-oleh nyang neukeubah lé Rasulullah. Ho Rasulullah neujak ék, neujak cok seumbahyang. Neukeubah, neupeuwajéb seumbahyang limong boh watée 17 boh rakaat. Ka mantong tatem peubuet seumbahyang nyan? Meunyoe seumbahyang han tatem peubuet lé geutanyoe, meunyoe seumbahyang han tapeubuet keuneubah Rasulullah, maka wa saya'udu kama bada'a ghariba ka trok bak diri geutanyoe. Berarti Islam ka terasing kembali pada diri geutanyoe. Teuh terasing, karena putra nyang neuyue dalam agama Islam han tatem keureujakan lé. Nyoe meunandakan bahwa wa saya'udu kama bada'a ghariba ka trok bak diri geutanyoe. Kalon lom peuék level. Dalam keuluwarga geutanyoe na anggota keuluwarga limong teuh, 10 anggota keuluwarga, tujoh anggota keuluwarga, aci sigoe tulông kaji. Tujoh droe anggota keuluwarga, limong anggota keuluwarga mantong ipeubuet agama Islam. Mantong dipeubuet putra nyang neuyue dalam agama Islam. Na ditem seumbahyang aneuëk peurumoh. Meunyoe lam keuluwarga droe teuh maséng-maséng mantong hana lé ata nyan, berarti wa saya'udu kama bada'a ka trok dalam keuluwarga geutanyoe. Islam terasing kembali. Ajaran Islam hana soe peubuet lé. Hanya watée trok bak saboh keureutah sagai nyang bahwa agama Islam, KTP Islam bak KTP. Peukeurjaan han teutem lé peubuet lagée amalan Islam, berarti wa saya'udu kama bada'a, ka trok keumbali pada nyang neukheun lé Rasulullah jameun. Hadirin ureuëng syik lôn nyang dimuliakan Allah, peuék level lom, kalon dalam masyarakat, lam keuhidupan masyarakat maséng-maséng, kalon geutanyoe apakah mantong na meuhudeb lagée neuyue meuhudeb lam agama Islam? Mantong ureuëng lam masyarakat geutanyoe dimeuudeb dalam udeb lagée neuyue lam agama Islam? Meunyoe hana lé dimeuudeb lagée udeb nyang neuyue lam agama Islam lam masyarakat geutanyoe, wa saya'udu kama bada'a ghariba ka trok, berarti lam masyarakat Islam ka teurasing keumbali. Jinoe mi bék jiôh tapeugah, budaya Islam ka gadôh bacut-bacut. Bék ilée jiôh tapeugah, budaya Islam bacut-bacut, bacut-bacut tanpa tasadari ka abéh gadôh. Bék ilée jiôh tapeugah, kadang-kadang watée meureumpok deungon ngon teuh, meunyoe masa jinoe, meunyoe meureumpok deungon rakan bak jalan, kadang-kadang meunyoe tabi saleuem, "Assalamualaikum," sang-sang ka hi konyol. Ka hi malée teuh. Óh takheun, "Assalamualaikum," sang-sang hampah ju lé. Tapi kiban cit, tit. Nyan sagai ka nyoe. Ka jareueng takalon jinoe ka nyoe, Teungku. Ka jareueng takalon ureuëng jak bi saleuem. Watée meureumpok ngon-ngon saléng meu'ah-meu'ah desya, kadang-kadang jinoe ka hana lé. "He bro, kiban?" Tos sigoe. Teupo budaya. Nyan hana lé budaya Islam, ka gadôh. Nyoe beutôi, beutôi lagée nyan. Pakon meunan mandum teujadi? Kareuna ureuëng Islam han tatem lé peujuangkan agama Islam. Na bangga neumi jeuet keu umat Muhammad? Na bangga teuh jeuet keu umat Nabi Muhammad? Lam seujarah bunoe kon dilikot ka lheueh lôn tuan sampaikan kiban keistimewaan geutanyoe umat Muhammad. Nabiullah Musa seorang rasul pula meuingin menjadi umat Muhammad. Kon nyoe mi, tanyoe uroe nyoe nyang ka neupeujeuet lé Allah resmi menjadi umat Muhammad, na bangga teuh? Meunyoe bangga umat Muhammad, meu-udeb. Meunyoe bangga jeuet keu umat Nabi Muhammad, meu-udeb lagée neuyue udeb lé Nabi. Meunyoe bangga jeuet keu umat Muhammad, jaga agama nyang neukeubah lé Rasulullah. Meunyoe bangga jeuet keu umat Muhammad, jaga putra nyang neuyue jaga lé Nabi. Nyoe singoh mandum teuh pulông, pu ureuëng droeneuh, mandum tanyoe harus mempertanggungjawabkan di hadapan Allah. Singoh han glah deumi, han glah teuh singoh, meunan neutarek nyawöng lé malaikat Izrail, keumudian tanyoe neupeutamong dalam kubu. Inan putra peurtanyaan. Wahai hamba Allah, trok dua droe malaikat Mungkar wa Nakir. Inan payah tapeurtanggungjawaabkan peurtanyaan-peurtanyaan nyang dilantunkan oleh para malaikat. Putra neutanyong lé malaikat, "Hamba Allah, hari ini engkau bukan lagi di atas muka bumi Allah. Hari ini engkau berada dalam kuburan. Hari ini engkau berada di bawah tanah. Uroe nyoe adalah uroe lôn. Uroe nyoe payah kajaweueb peurtanyaan nyang lôn tanyong lé lôn." Putra geutanyong phon lé malaikat, "Wahai hamba Allah, ma rabbuka? Soe Tuhan gata?" Singoh neutanyong. Hana peue tameuaphai inoe lam donya. Hana peue tajak aphai lam donya bila tanyoe iman hana kong. Singoh han tatu'oh jaweueb. "Ma rabbuka?" Soe Tuhan gata? Meunyoe biet cit tajaweueb Allah, maka neutanyong lé para malaikat, "Meunyoe tapeugah Allah Tuhan gata, dumna na tapeubuet peurintah Allah masa lam donya? Meunyoe tapeugah Allah Tuhan gata, dumna na tatinggalkan peurbuatan-peurbuatan nyang neularangkan lé Allah?" Nyan payah tapeurtanggungjawaabkan mandum. "Wa ma nabiyyuka?" Soe nabi gata? Singoh neutanyong lam jrat. Tajaweueb, "Muhammad Rasul, Muhammad nabi lôn." nyan pula payah tapeurtanggong-jawabkan di hadapan Allah. Wahai hamba Allah, meunyoe Muhammad tapeugah nabi kah, dumna na tapeutheun peue atra nyang neupeutheun lé Rasulullah. Na teuingat keu jameun lam seujarah tiap-tiap tahun diadakan dakwah dalam gampông. Neupeugah seujarah Nabi Muhammad. Neupeugah seujarah peujuangan Muhammad watée neumé agama. Watée nyan na kah lam dakwah. Watée nyan na gata bak malam nyan tatuoh kiban peujuangan Rasulullah. Watée masa nyan na gata, maka uroe nyoe payah peutanggong-jawabkan atas jawaban yang engkau berikan kepadaku. Muhammad nabi kah? Beutôi. Neutanyong singoh lé para malaikat, "Meunyoe Muhammad tapeugah nabi teuh, dumna na tapeujuangkan agama nyang neukeubah lé Rasulullah? Dumna na tapeutheun agama? Dumna na tajaga agama? Thon 2024 kah masa rayeuk. Thon nyoe, thon 2024, gata adalah menjadi orang yang mukallaf. Jeuet keupada ureuëng Islam balek meuakai, dumna na tapeutheun agama Islam watée masa nyan?" Nyan mi payah tapeutanggong-jawabkan mandum. Islam dumna na peujuangan tanyoe peutheun. Meunyoe uroe nyoe kadang-kadang direuleuh HP lé aneuëk, beungéh teuh. Meunyoe uroe nyoe direuleuh fasilitas keuhidupan lé gob, beungéh teuh. Aneuëk batée ubé ôk dirhom bak jeundela rumoh teuh, kadang-kadang tapeuék bak meulasah, tamé bak kantô peulisi. Akan tetapi hari ini, betapa orang-orang Yahudi, betapa orang-orang yang di luar Islam menghancurkan agama Islam, na rasa beungéh teuh. Beungéh, beungéh, tapi dumna peujuangan tanyoe untuk tapeutheun agama Islam yang telah dirusakkan oleh mereka. Beutateupeue mi, agama Islam adalah agama yang paling kuat di atas muka bumi nyoe. Dan setiap sesuatu yang sangat nampak, nyoe mempunyai musuh. Nyang peureulée taneuk peugah, putra, Islam na musoh. Bukan Islam yang memusuhi, tapi musuh Islam yang musuh terhadap agama Islam. Allah neupeugah dalam Al-Quran, musoh Islam na lhée. Wadda katsirum min ahlil kitab, mencita-citakan oleh ahli kitab. Ahli kitab meunyoe takalon dalam tafsir adalah Yahudi dan Nasrani. Yahudi na kitab Taurat, Nasrani na kitab Injil awaknyan. Namun, kenapa mereka bermusuhan terhadap agama Islam? Apakah berbeda kitab nyang neujok lé Allah ngon kitab tanyoe, Al-Quran? Tidak ada bedanya. Namun mereka menyembunyikan ayat-ayat nyang na dalam Taurat. Awaknyan dithom ayat-ayat nyang na lam Injil. Salah saboh nyang dithom adalah teuntang risywah, teuntang sogok menyogok, dan teuntang masalah rajam zina. Nyan dithom awaknyan. Karena watée masa nyan peumbesar-peumbesar Yahudi galak bagian sogok menyogok. Peumbesar-peumbesar Yahudi watée masa nyan bagian zina. Jak tanyong huköm bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, huköm teuntang masalah sogok apa?" Maka neupeugah lé Rasulullah, "Coba kalian datangkan kitab kalian. Inan na meutuléh." Maka watée dikalon huköm sogok menyogok, watée dikalon huköm rajam zina, maka ithom han itong awaknyan. Maka bermusuhan terhadap agama Islam. Bermusuhan terhadap agama Islam. Maka nyang keulhée musoh Islam adalah kafé musyrik. Musoh Islam nyang keulhée adalah kafé musyrik. Nyoe kafé musyrik barangkaban, apakah mereka Majusi, apakah mereka Buddha, yang pokoknya yang tidak mengaku Allah sebagai Tuhannya, mereka adalah musuh agama Islam. Nyan keuh nyoe mi. Nyoe masa jinoe nyang dipeureuloh agama Islam. Bahkan neutuléh dalam kitab Mursyidul Amin, na watée masa nyan raja dipeugét saboh perlombaan antara kawöm Rum dan kawöm Persi. Watée nyan kawöm Rum dan kawöm Persi diperlombakan bagian melukis. Dipeugét bagian melukis lé raja. Soe mantong nyang meunang deungon lukisan akan dibri hadiah nyang sangat besar. Maka watée nyan dua boh keulompok nyan ikot perlombaan. Watée diikot perlombaan, salah saboh daripada golongan dilakée roh bak raja, "Raja, roh kamoe sidroe dalam perlombaan nyoe." Maka watée nyan adalah kawöm bansa Cina. Watée nyan dilakée roh awaknyan, roh lah. Watée roh, kawöm Rum jak seutôt bahan-bahan untuk jak meulukis. Kawöm Persi jak seutôt bahan-bahan untuk meulukis. Watée nyan ilukis, ilukis keudroe. Seudangkan kawöm Cina adalah cuma dimita cane sagai. Cuma dimita alat untuk melicinkan papan. Maka awaknyan dipeulicén, dipeulicén, dipeulicén papeuen. Watée lheueh mandum geubi watée lé raja, neutanyong lé raja bak man lhée boh keulompok, "Soe nyang ka lheueh peurlombaan, mé keunoe." Maka watée nyan kawöm Rum meunampakkan lukisannya. Kawöm Persi meunampakkan lukisannya. Kawöm awak Cina nyan ipeudeuh cit lukisan nyang dipantulkan daripada lukisan awak Persi dan Rum. Maka pantulan bak kaca leubeh gét, leubeh indah dibandingkan takalon nyang asli. Maka watée nyan meureumpoklah juara keu kawöm nyan. Hadirin ureuëng syik lôn nyang dimuliakan Allah. Nyan meutuléh dalam kitab Mursyidul Amin, karangan daripada Imam Al-Ghazali, nyang bahwa Imam Ghazali neuaku, neustempel lé Imam Ghazali, awaknyan hebat. Awaknyan carông-carông. Bahkan pulom golongan daripada golongan ureuëng Cina, hayeue-hayeue awaknyan, apalagi untuk menghancurkan agama Islam. Mereka bertiga adalah sangat bermusuhan. Lhée boh musoh Islam sangat musoh. Lhée awaknyan musoh. Tapi untuk menghancurkan agama Islam mereka bersatu. Uroe nyoe mi, takalon alat-alat yang diciptakan oleh mereka. Nyoe bék peugah untuk menghancurkan Islam ilée. Takalon realita kehidupan. Takalon realita uroe nyoe, tahun 2024. Betapa lalainya generasi-generasi geutanyoe uroe nyoe. Dumna laloe aneuëk geutanyoe. Awai dipeugét HP, HP Nokia. Cuma hanya bisa tatelpon-telpon sagai. Kemudian, ipeuteubiet HP nyang jeuet, nyang na kamera. Kemudian, lheueh nyan dipeuteubiet layar sentuh. Kok brat galak asai ka na layar sentuh ka beureh deungon jameun kon nyoe. Kemudian, akhé-akhé nyoe, cukup hebat-hebat dipeuteubiet HP lé awaknyan. Cukup hebat-hebat dipeuteubiet alat-alat nyang canggih. Alat teknologi cukup hayeue-hayeue dikeureujakan, dipeugét, dipeuteubiet deungon hareuga nyang cukup mahal. Hareuga iPhone uroe nyoe adalah puluhan juta, 15 juta, 25 juta abu. Nyan adalah awaknyan peugét hebat, hebat, carông awaknyan. Meunyoe yue bak tanyoe meusapu dan jeuet teuh. Ban itangen buco payah tamé bak bengkel tanyoe han jeuet tapeulaku keudroe teuh. Ranté cukok payah tamé bak bengkel han tatuoh peugét keudroe teuh. Tapi ureuëng Yahudi, ureuëng kafé cukup carông, apalagi ureuëng Cina. Tapi ureuëng syik lôn, nyoe kheueh nyoe keuseumpatan bagi geutanyoe. Alat canggih di atas keuhebatan mereka yang telah menciptakan alat-alat teknologi. Nyoe keuseumpatan tanyoe untuk cok manfaat bak awaknyan peugét. Peue treuk nyang ka ipeugét lé awaknyan nyoe tanyoe tacok manfaat. Namun hari ini apa yang terjadi? Ternyata bukan manfaat generasi Islam yang mengambil dari alat teknologi yang mereka ciptakan. Uroe nyoe kon manfaat bak HP cok. Uroe nyoe reuloh aneuëk miet TikTok gara-gara HP. Pakon lagée nyan? Karena alat canggih yang mereka ciptakan adalah kon bak manfaat yang dipakai. Meunyoe HP cukup rayeuk manfaat seubeuna droe. Meunyoe barokon tajak beuet hana péng ngon tabloe kitab. Kitab meuhai-meuhai mi tajak beuet. Pulom ka trok glah limong, kitab mahli trok sijuta leubeh nyan meunyoe kitab glah limong. Hana péng deungon tabloe. Tapi uroe nyoe meunyoe na HP jeuet tadownload. Kamoe-kamoe nyang seumeubeuet meunyoe hana péng ngon bloe kitab jeuet buka HP. Tapi kadang-kadang hana roh tabuka, hana roh tabuka kitab nyang na lam HP. Pakon? Karena hana roh meucok manfaat bak alat teknologi nyang mereka ciptakan. Uroe nyoe reuloh aneuk miet adalah deungon peukara-peukara nyang tidak ada manfaatnya dalam kehidupan droe di masing-masing. Aneuk manyak reuloh budaya Islam uroe nyoe mi, sitok gara-gara alat teknologi. Nyoe pakon ata nyan teujadi? Dikarenakan faktor orang tua yang pertama, hana tadidik aneuk. Hana salah aneuk batat. Hana salah aneuk hana seumatéh. Kullu mauludin yuladu ala fitrah. Aneuk watée neupeulahé keunoe u donya lé Allah dalam keuadaan fitrah. Aneuk watée neupeulahé lé Allah keunoe u donya dalam keuadaan suci. Soe nyang peumajusi aneuk? Soe nyang peubatat aneuk? Sitok ureuëng chik droe di seundiri. Nyoe mandum adalah gara-gara ureuëng chik hana neutanam ilmu agama teuhadab aneuk. Kadang-kadang meunyoe jinoe HP dilakée lé aneuk tajok, watée tajok HP leupas daripada kontrol teuhadab anak, peue nyang kalon dikalon dih, peue nyang ingieng-ingieng dih, bahkan watée direuloh HP beungéh teuh. Namun watée HP reuloh aneuk geutanyoe, kadang-kadang tanyoe tanpa tasadari. Hadirin ureuëng chik lôn nyang dimuliakan Allah, nyan bék ilée takheun laén. Bék ilée takheun aplikasi nyang na lam HP nyang diciptakan oleh mereka. Barokon mi watée muda-muda ureuëng droeneuh na tom neukalon ureuëng goyang-goyang bak TV. Na teungku, tapi kon ureuëng Aceh. Pane si ureuëng, ureuëng Amerika. Meunyoe barokon mi watée muda-muda ureuëng droeneuh bak TV putra neukalon. Hana tom peureunah takalon aneuk dara, aneuk muda nyang teumeunak-teumeunak bak TV ka nyoe. Tapi hari ini apa yang terjadi? Caci maki terjadi pada alat teknologi. Caci maki terjadi pada aplikasi-aplikasi yang mereka ciptakan. Mandum uroe nyoe takalon teumeunak, kheun keu gob, ladang dosa terjadi pada HP yang nomor satu adalah bak aplikasi TikTok. Nyoe kenapa terjadi? Karena orang yang pakai HP, tanyoe nyang pakai HP gohlom peunoh deungon ilmu agama. Hana masalah diciptakan HP lé awaknyan. Meunyoe tateuoh cok manfaat, lagée abu-abu pakai HP cukôp brat göt, kitab lam HP geudum. Cuman tanyoe hana iéleumé agama tapakai HP. Keumudian droe teuh hana iéleumé agama tajok lam HP keu aneuk. Aneuk pula hana ilmu agama, tapeugah teuk, "Aneuk lôn teungku na lak jok bak beuet, tapi trok keudeh u dayah, ilakée woe. Watée woe peue nyang lôn yue han item, pakon mi?" Laloe that-that ngon HP. Hana salah aneuk. Salah ureuëng chik. Na peureulée bahagia mi? Na peureulée bahagia abu? Mandum tanyoe ingin bahagia. Meunyoe peureulée bahagia adalah jalannya cuma satu. Kon ngon harta mi tanyoe bahagia. Taakui ngon han taakui. Kon ngon jabatan tanyoe menjadi seorang bahagia. Bukan lewat ilmu kita menjadi orang bahagia. Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi. Soe mantong nyang ingin bahagia, siapa saja yang ingin sukses, baik di dunia, maka jalannya adalah ilmu agama. Wa man aradal akhirah, soe mantong nyang ingin bahagia singoh uroe akhirat, soe mantong nyang ingin sukses uroe akhirat, fa alaihi bil ilmi, itu pula dengan ilmu agama. Wa man aradahuma, dan siapa saja yang ingin bahagia kedua-duanya, baik di dunia maupun singoh uroe akhirat, itu pula lewat ilmu agama. Maka tanam ni. Tanom ilmu agama keu aneuk. Bi ileumèe agama keu aneuk bila ingin bahagia. Karena meunyoe neutuléh dalam kitab Mukhtarul Ahdatsal Nubuwah, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Peuet boh peukara tanda keubahagiaan sidroe ureuëng. Neutuléh dalam kitab Mukhtarul Ahdatsal Nubuwah, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Peuet boh peukara tanda keubahagiaan sidroe ureuëng. Nyang peurtama adalah an takuna zaujatuhu salihatan. Allah neuanugeurahkan geutanyoe adalah peurumoh nyang salehah. Nyan bahagian daripada tanyoe mendapatkan kebahagiaan. Nyang peurtama adalah an takuna zaujatahu salihatan. Nyoe nyang muda-muda ingat, tanda kebahagiaan geutanyoe manusia adalah ada empat peukara. Nyang peurtama, an takuna zaujatuhu salihatan. Allah neubi keu geutanyoe peurumoh nyang salehah. Nyang inong geubi keu geutanyoe ureuëng agam nyang saleh, nyoe cukôp bahagia deuh. Ureuëng inong nyang saleh meureumpok dalam keuluwarga, peue nyang tapeugah neupatéh, hana meubantah, aneuk neuteuoh jaga lé ureuëng inong nyan, peurumoh lakoe neuteuoh layani, cukôp that brat bahagia dalam keuluwarga. Beda deungon tateumé peurumoh nyang hana gét, beda deungon tateumé peurumoh nyang membangkang. Teman hidup sehidup semati, namun menjadi musuh dalam keluarga. Tawoe hék teuh, tawoe u rumoh meutamah hék teuh. Meunan cit lakoe hana meureumpok lakoe nyang saleh, han bahagia teuh mak. Han bahagia teuh meunyoe meureumpok lakoe hana gét. Tanyoe hék teuh cula calo. Tanyoe meuhudeb ngon mak, keumudian neupeukawen lé mak ngon sidroe ureuëng agam. Teunyata ureuëng agam nyan bék lé takheun neujaga tanyoe meudroe geuh geutanyoe jaga. Nyang na jeuet si geumeuaneuk sagai. Keumudian geutanyoe geuyue buet sabe-sabe, hantom peureunah bahagia. Nyan pajan mi tarasakan? Lheueh phon tameukawen sampoe maté deuh, meunyoe awai maté gobnyan mangat lah na laén tanyoe. Nyan pih meunyoe soe tueng deuh kadang ka meukeuleutueng. Meulieb han geubloe. Maka tanda keubahgiaan, an takuna zaujatahu salihatan. Nyang keudua mi, tanda keubahgiaan sidroe ureuëng, wa waladuhu abraran. Neubi lé Allah Taala aneuk nyang malem. Nyoe salah saboh tanda keubahgiaan. Allah Taala neuanugeurah dalam keuluwarga tanyoe sidroe aneuk nyang malem, sidroe aneuk nyang jiteuoh ilmu peungatahuan, sidroe aneuk nyang carông deungon ileumèe agama, sidroe aneuk watèe maté tanyoe jiteuoh meudoa. Bék watèe na aneuk teuh jeuet keu musôh ngon aneuk. Watèe lahé aneuk geutanyoe cula calo tapapah aneuk. Watèe tameulahirkan taruhan nyawa deungon aneuk. Watèe rayeuk aneuk bacut tajaga bak saboh jamok, tameulét-lét bak saboh pijét. Teunyata watèe rayeuk aneuk jeuet keu malapetaka dalam keuluwarga. Na bahagia teuh mi? Na bahagia teuh meunyoe lagèe nyan? Meunyoe aneuk teuh jeuet keu ileumèe agama, meunyoe aneuk adalah muphom deungon ileumèe agama, sungguh sangat bahagia. Meunyoe takalon aneuk tanyoe uroe nyoe beurdiri di hadapan panggong nyang baca Al-Qur'an bunoe aneuk tanyoe, na bahagia neumi? Bahagia. Nyang neukalon bunoe nyang baca seulaweuet cukôp lagak su geuh aneuk geutanyoe, na bahagia. Meunyoe neukalon malam nyoe nyang du nyang peugah haba nyoe meulintèe droeneuh, kiban? Bahagia. Ya, maka ilmu agama. Nyang keulhèe tanda keubahgiaan sidroe ureuëng adalah wa khulata'uhu minas salihina. Neupeuudeb tanyoe lé Allah sajan ureuëng-ureuëng nyang saleh. Inoe bak gampông tanyoe na teungku, na teungku imum, na bapak geuchik nyang leumah leumbut, ureuëng agam, teungku-teungku nyang na lam gampông geutanyoe mandum gét-gét akai, bahagia udeb tanyoe. Lam gampông tanyoe kompak, dalam gampông hana peucah beulah, kompak sapeue kheun mandum, cukôp brat bahagia pakon. Wa khulata'uhu minas salihina, hana saling menyalahkan dalam gampông. Meunyoe na salah, saling mengingatkan, bukan saling mencaci. Meunyoe na keusalahan-keusalahan, saling tameupeugah-peugah, bukan saling mengupat. Cukôp brat bahagia tanyoe meuudeb. Nyang keupeuet adalah wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Nyoe tanda keubahgiaan nyang keupeuet bagi sidroe ureuëng. Allah neubi raseuki geutanyoe adalah dalam balad droe teuh maséng-maséng. Hana payah jak meuranto u Malaya, hana payah jak meuranto keudeh u Batam, hana payah jak meuranto keudeh u Singapura, hana payah jak meuranto keudeh u Jawa jak mita raseuki. Namun adalah tanda keubahgiaan, wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Raseuki nyang tanyoe dapatkan adalah raseuki dalam balad. Walaupun niet, walaupun kadang-kadang saboh tumpôk eungkôt siuroe tateumé, nyoe cukôp brat bahagia teuh. Pakon lagée nyan? Tateumé nikmati beusama keuluwarga. Saboh tumpôk tateumé eungkôt, saboh tumpôk péng tateumé eungkôt, maka tapajoh sama-sama ngon aneuëk, tapajoh ngon keuluwarga, tapajoh ngon peurumoh, alangkah sangat bahagianya. Dibandingkan tajak lheueh meukawen beudôh jak meuranto, dibandingkan beudôh lheueh meukawen jak ho laén jak mita raseuki tinggai peurumoh inoe. Peurumoh na bahagia meunyoe keubah lé lakoe lam rantau? Nyoe lakée meu'ah meusinan lam kawan. Hana bahagia, hana hawa deusitek bak jula malam, hana hawa deukeupulaén, maka nyang peureulée geutanyoe adalah beuna lakoe. Su-su burông watée malam nyan meuyö teutan meunyoe na lakoe sampéng. Beuhe deukeudeh sosok meuteuh tanyoe sosok pahlawan. Kareuna na suami sampéng, hana peue bang neujak droeneuh ukeue bah lôn likot. Nyang ka meunan tanyoe. Maka alangkah bahagianya, wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Hana payah jak meuranto. Lam nanggroe droe teuh tamita raseuki, tajak u glé, tajak u blang, putra nyang neubi lé Allah tasyukur, maka udeb nyoe mi bék rayeuk heuet. Rayeuk nyoe, udeb nyoe teungku bék rayeuk heuet. Meunyoe mampu tabloe eungkôt surée, ka kheueh ngon eungkôt surée lé tanikmati. Bék hawa teuh keu sie kaméng uroe nyoe. Meunyoe lagée nyan tanyoe cara mudeb, alhamdulillah, bahagia. Nyan meunan mi tanda keubahagiaan sidroe-droe. Maka meunyoe ingin bahagia, nyan peuet boh nyan payah beuna konsep dalam keuhidupan. Saboh teuk, bacut teuk, mantong deungoe. Meunyoe bangga jeuet keu umat Muhammad mi. Meunyoe bangga jeuet keu umat Muhammad, meu-udeb lagée neuyue meu-udeb lé Nabi Muhammad. Meunyoe bangga jeuet keu umat Muhammad, meu-udeb lagée meu-udeb Rasulullah. Kiban Rasulullah meu-udeb, akhlak nyang sangat mulia. Meu-udeb Rasulullah deungon akhlak nyang mulia. Rasulullah mi meunyoe takalon dalam kitab Khulasah, neuriwayatkan saboh ceurita nyang bahwa keuhidupan Nabi geutanyoe bak binéh pasai, na sidroe Yahudi buta. Nyang mana Yahudi buta nyan watée uroe buet jih sisabe-sabe dicaci Nabi. Muhammad nyan tukang sihir, kupeue ka mamai, kupeue ka patéh-patéh Muhammad meutateuoh dai jih. Nyan gobnyan buta geuh. Tapi Nabi geutanyoe putra mi, sabe-sabe neucok sikrek ruti, neucok makanan neujak bi keupada Yahudi buta nyang caci neuh tieb uroe nyan. Sabe-sabe, sabe-sabe neubi makanan keu Yahudi. Lé Nabi teungoh neubi makanan, teungoh dicaci Nabi. Nabi lagée biasa, neupeuab makanan deungon leumah leumbut, neupeunyi-peunyi makanan beuleumbut, makanan bék kreueh. Maka bak saboh uroe Nabi neuhadab Allah. Nabi geutanyoe neucok pulang lé Allah. Watée Nabi neucok pulang lé Allah, tugaih Nabi adalah neukeureujakan oleh Abu Bakar. Bak saboh uroe Abu Bakar mandum ka lheueh neuseuleusaikan peukeurjaan Nabi. Neutanyong, apakah Nabi ka abéh neukeureujakan peumasalahan? Ka abéh. Na saboh peukara teuk nyang gohlom neuseuleusaikan lé droeneuh, buet Nabi adalah putra saboh teuk nyan. Meunyoe barokon Rasulullah sabe-sabe neujak bi makanan keu sidroe Yahudi nyang na bak binéh pasai. Yahudi nyan buet jih sabe-sabe dicaci Nabi, sabe-sabe dicaci Rasulullah. Namun Yahudi nyan teutab neupeuab makanan lé Nabi. Maka bak uroe nyan beudôh Abu Bakar. Beudôh Abu Bakar jak bi makanan keu Yahudi nyan. Watée neubi makanan keu Yahudi, peue teuma dikheun lé Yahudi, "Nyoe kon ureuëng thot, nyoe kon ureuëng biasa nyang bi makanan keu lôn. Ureuëng biasa kon lagée nyoe ibi makanan, leumbut lom." Maka watée nyan neukheun lé Abu Bakar, "Ureuëng biasa? Kon, ureuëng biasa lôn gét that kutuoh ibi makanan keu lôn. Cukôp brat leumbut, cukôp brat bèrèh ibi makanan keu lôn, meunyoe makanan kreueh dipeunyie-peunyie, beuleumbut makanan barô dipeuab lam babah. Tapi uroe nyoe beda, nyang lôn ab lé lôn kon ureuëng thot." Watée nyan peue teuma neupeugah lé Abu Bakar, "Wahai ureuëng agam, beutôi uroe nyoe kon ureuëng thot nyang bi makanan keu droeneuh. Uroe nyoe adalah ureuëng laén nyang bi makanan keu droeneuh. Tapi beuneuteupeue lé gata beuh, nyang bi makanan keu droeneuh barokon adalah orang yang engkau caci tiap hari. Nyang bi makanan keu droeneuh barokon, nyoe adalah ureuëng nyang sabe-sabe neucaci lé droeneuh." Tho ureuëng nyan? Muhammad, Nabi geutanyoe Rasulullah. Nyang beutôi neupeugah Muhammad bi makanan keu lôn? Beutôi. Uroe nyoe nyang bi makanan keu droeneuh adalah lôn Abu Bakar. Lôn uroe nyoe nyang bi makanan keu droeneuh. Barokon pakon leumbut, karena adalah Muhammad nyang droeneuh caci sabe nyang bi makanan. Maka watée nyan meunyeusal Yahudi nyan teulah dicaci Nabi. Teunyata sosok nyang dia caci, berarti ureuëng nyan sabe-sabe nyang berbuat baik terhadap dirinya. Nyan meunan cara mudeb. Meunyoe cinta tanyoe jeuet keu umat Muhammad, mudeb lagée mudeb Nabi. Sama-sama tapeurbaiki diri, apakah lôn ataupun mandum di inoe. Meunyoe tanyoe cinta terhadap umat Muhammad, meunyoe tanyoe cinta sibagoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, peurbaiki diri, meu-udeb lagée Nabi meu-udeb. Jinoe mi ureuëng droeneuh, tanyoe jinoe mandum. Meunyoe sidroe ureuëng teutangga rumoh teuh ikheun keu tanyoe, "Ék beungéh teuh mi." Miseue ikheun lé teutangga rumoh teuh, "Eh, beukawen aneuk ngon toke nyan, ngon toke lupi." Na beungéh teuh? Beungéh teuh kayôh. Berarti gohlom taikot perbuatan Rasulullah. Ikheun lé teutangga teuh, "Eh, ka eu badan di geutak raya ka. Eh, ka kalon badan di ka ubé tong broh, tong broh ka jak-jak." Na beungéh teuh? Beungéh. Maka oleh karena demikian, meunyoe ingin tanyoe menjadi umat Muhammad yang sejati, umat Muhammad yang hakikatnya umat Muhammad adalah meu-udeb lagée meu-udeb Nabi. Dan tameulakée bak Allah, deungon beureukat geutanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi, nyang deungon keuikhlasannya, dari bunoe beungoh, dari baroe ka tapeusiapkan manok, tasi manok, tatagun, taba keunoe u meunasah, seuhingga uroe nyoe walaupun ujeuen malam nyoe, lam keuadaan leupi, talangkah keunoe bak meunasah tajak deungoe ceuramah. Walaupun kadang-kadang ceuramah hal biasa sagai, namun deungon kasat lam até geutanyoe adalah tapeurayeuk uroe lahé Nabi, nyoe tameulakée bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Saidi, ya Maulana, uroe nyoe peue teuma nyang ka neukalon lé Droeneuh, ya Allah. Peue teuma nyang kamoe peubuet uroe nyoe, ya Allah, adalah bahagian daripada buet nyang Droeneuh cintai. Jadikan kami ini, ya Allah, ahli syurga dengan berkat merayakan hari lahirnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Maka mi, ka 2 jeuem kainoe, ulôn tuan peugah haba, bila na teudapat keusalahan, keusilapan, keujanggalan, bahasa lôn kadang kureueng gét, nyoe mi maklum. Kareuna nyang na di hadapan ureuëng droeneuh ayah, nyang na di hadapan ureuëng droeneuh abu, nyoe bukan sidroe manusia nyang ka peunoh deungon ilmu peungeutahuan, meulainkan sidroe hamba Allah nyang seureuba keukurangan sama teumandum mi. Man pakon lôn uroe nyoe beurada inoe? Kareuna deungon beureukat gurée, deungon beureukat ureuëng syik, Dan nyoe pun amanah gurée Teungku Imum geutanyoe neutelpon lom, neuyue jak neuyue peukhém-peukhém ureuëng droeneuh, neuyue jak neuyue meuturi ngon ureuëng droeneuh. Kareuna deungon peurmintaan gurée ulôn tuan pun, maka hadir lôn keunoe bak malam nyoe. Maka atas segala keukurangan mi, putra nyang ka lôn sampaikan bunoe tameulakée bak Allah, beujeuet keu manfaat keu geutanyoe mandum, dan khususnya adalah keu pribadi ulôn tuan nyang serba deungon keukurangan nyoe. Maka hanya nyoe nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meuáh. Nasrum minallah wa fathun qarib. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dan meulakée bak Allah, pertemuan geutanyoe malam nyoe beuneubri rahmat oleh Allah dan beumeureumpok lom di lain waktu. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.